Ce zornade grise che e je vuê. Lis zornadis come chestis mi fasin malinconie. E a ti, Vigji? Ah, a ti no ti fasin malinconie zornadis come chestis? Ti plasi la ploie? Sigûr, sai, parcè che cussì tu puedis restâ in cjase tal cjaldut cuietut. Mandi fruts! Ce ben che o stoi cuant che al tache Maman. Us vuei tant, tant ben. Sì, ancje a ti, Vigji, ti vuei benon. Oh, o sês rivâts intal moment just a tirâmi sù il morâl. Ce biel viodius, ce ben che o stoi. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi Daria, o ai non Franco. Sâstu che cuant che al tache Maman o soi pardabon tant content che mi pâr che mi sclopedi il cûr. Maman! Tu âs reson, Franco, e je vere. La felicitât nus regale une energjie straordenarie che nus fâs vignî une bocje di ridi grandonone. E nus ven voie di saltâ, cjantâ, sivilâ e fâ fieste. E al pâr propit come che tu disis tu che nus sclopedi il cûr. Jo, par esempli, o soi cetant contente cuant che al è il soreli, cuant che o suni e o cjanti. O soi plene di gjonde ancje cuant che o voi al mâr o cuant che o viôt lis mês amiis. E cuant che al tache Maman, o stoi cun vualtris fruts e cun Vigji. Mi plâs di murî ridi come une mate cun lui. Ogni tant però o soi ancje un tic jù di morâl, al rive il marum e cualchi volte nus fâs ancje vaî. Vaî nol è sbaliât, fruts. Vaî al jude a sbrocâ il displasê e dopo vê vaiût al pâr di stâ miôr, come ae fin di une zornade di burascje, che dopo al ven fûr simpri il soreli. E dut al passe. Jo, par esempli, o soi avilide cuant che o stoi mâl, cuant che mi mancje cualchidun. Se mi sint cussì, o clami simpri un amì o une amie par fevelâ cun lui, o la mame o il papà, par jessi consolade e figotade. Ma mighe si vai dome pal displasê, no, si pues vaî ancje cuant che si è stracs, opûr ancje dal ridi o cuant che si è contents. Cuant che lis robis a van pardabon mâl, ve che cuntune brute muse e rive la rabie, che nus fâs deventâ ros in muse e nus fâs deventâ une vore gnervôs. Cualchidun ancje al sighe a fuart. Cualchidun al bat i pîts. Cualchidun i pugns. Cualchidun al sighe o al à la muse dure. Si è inrabiâts cui amîs che no vuelin fâti zuiâ cun lôr o no vuelin rispietâ il lôr turni tal zûc. Ma savêso ce che si pues fâ par cuietâsi un tic? O podìn contâ cun calme fin a 10. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot, nûf, 10. Ma dongje de contentece e de rabie si puedin provâ ancje pôre. Si pues sintîsi avilîts, ma nuie pôre, e rive simpri la calme, lizere e cuiete, che nus fâs stâ ducj in pâs. Chestis a son lis nestris emozions e a son part di nô. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e ûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi fruts! Jo o soi Bete, a mi nissun me pete. Cemût staiso? Jo benon. Ancje se prime o jeri un tic avilide parcè che no soi rivade a viodi la mê plui cjare amie. Po ben, e cumò che o soi inte mê cjamare o ai decidût di fâ une ruede des emozions. Fasìnle insiemi cun doi cartoncins di cjarte di doi colôrs diferents. Un compàs. Un lapis. Un pâr di fuarpis cu la ponte taronde. Tirait jù di internet o disegnait vualtris musutis come chês che o cjatais sul telefonut. Cole, un fermecampion, cjolêt un dai doi cartoncins colorâts e il compàs par fâ un grant cercli. Cjolêt lis fuarpis e taiait dilunc dal ôr. Tacait cuatri emoticons diferentis di cuatri emozions, come par esempli la muse de gjonde, tacaitle cu la cole in alt, tal centri, cussì. La muse dal marum, tacaitle a man drete. La muse de rabie, in bas, tal centri. E la muse de calme a man çampe. Cjolêt chel altri cartoncin e fasêt la forme di une frece. Fasêt une busute tal centri dal cercli e su la estremitât de frece li che no je la ponte e metêt dentri il fermecampion. Cjalait fruts ce maravee, la mê ruede des emozions. Cuant che o soi contente, o salti e o cor dal moment. Cuant che o soi avilide, o cîr un moment dut par me. Cuant che e rive la rabie, o respiri par parâle vie. Simpri po e rive la calme, mi cuieti e o bêf un te. Mandi di Bete a, a, mi, ni, su mê pete! Fasìn un zûc. Cirît lis imagjins che us dîs jo e induvinait ce emozion che a rapresentin chestis emoticons. Ce emozion rapresentie la seste musute de tierce rie? A. Ligrie. B. Marum. C. Pôre. La seste musute in bas inte tierce rie e rapresente la pôre, duncje la rispueste juste e jere la letare C. Ce emozion rapresentie la seconde musute de prime rie? A. Amôr. B. Preocupazion. C. Avilizion. Cun ducj chei curisins tai voi, la seconde musute de prime rie e rapresente l'amôr. Un, doi, trê. La fortune e je cun me. Cuatri, cinc, sîs. A rivaran i miei amîs. Siet, vot, nûf. Sale biel o se al plûf. Din, don, dan. Us al dîs fruts par furlan. O zuarìn in chest mês cu lis lenghis e cul inglês. Mandi fruts! Vuê o sin ca cui nestris amîs Max e Leo che nus insegnaran un tic di inglês. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria! Mandi, però o vês di savê une robe. Vuê o ai la lune ledrose. O ai une brute zornade. Teribile! Orende! No buine. Oh no! Ce isal sucedût? Alore, prime o soi sbrissade jù pes scjalis e po o ai pierdût il gno cjapiel preferît. E infin o ai metût il sâl dentri dal cafè al puest dal zucar. Ce zornadote! Oh. Daria, I said, let's make her happy. Daria, fasìn un zûc. Va ben, ti... Let's play a game. It's called Happy Baby, Sad Baby. Happy baby? Sad baby? Sì, happy al vûl dîsi jessi contents e sad al vûl dîsi jessi avilîts. Ok. Va ben, o soi pronte. Dal sigûr mi fasarà stâ miôr chest zûc. Viodìn. Chest frut al à un balonut e... A balloon! E alore al varès di jessi happy, no mo? Sì! E cumò? Oh no! Chest frut al à pierdût il so balonut. The baby is sad. Oh, viodìn cheste imagjin. Il frut nol sta ben, puarin. Nol pues nancje zuiâ, sâtu? That makes the baby sad. Oh, puarin. L'ultime imagjin. A cat, like Figgy. Sì, al à in braç un gjat e o soi sigure che al è happy, no mo, Vigji? Cumò ti sintitu miôr? Fruts, graciis al vuestri zûc, cumò jo o soi une vore happy, graciis! Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, acuile e ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Bale magjiche. Inte bale magjiche o viôt, o viôt. Ce viodistu? O viôt une fumate. Oh no, iso alc di pericolôs? No, Ors, al è propit plen di fumate, no si viôt nuie. Achì al è alc che al bolte bote. Gnam. Corse campestre. Chest an al sarà dificil bati Ruie inte corse campestre, cun dutis chês talpis e cor masse svelte. Po sigûr, e po e je Stele che si è alenade une vore. O ai sintût però che il miôr al sarà Ors. Ors? Cemût mai? Cualchidun al à di vê dite che al è il bufet ae fin de corse. Vigji, mi soi simpri domandade ce muse che o fasês vualtris gjats par dimostrâ lis vuestris emozions. Par esempli, mostrimi la muse che tu fasis cuant che tu sês content di viodimi e di stâmi dongje. Ah, cheste ise la muse di content? Alore, cumò prove a mostrâmi la muse di avilît, magari cuant che a son finîts i bocognos di salmon. Ah, cheste e je la muse di avilît. Ah. Oh, la muse di rabiât? Ma Vigji, a son dutis compagnis. Però, cjale ce biel music che tu âs, plen di amôr. Eh sì, fruts, l'amôr e je une des emozions plui bielis. L'amôr al è chel che us mostrin e us dimostrin il papà e la mame, e chel che o dimostrais vualtris pai vuestris gjenitôrs. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan.